es Nkauj Ab Nas mam li paub Nkauj Ab lub neej thaum tuaj txug tom Tub Lis puab lub zog, es tej zej zog mam li qha has tas Nkauj Ab txom nyem npaum li caag tau puas tsawg xyoo. Ces Nkauj Ab Nas nim hlub hlub Nkauj Ab tsis txawj tag, es nim quaj plhws lees ntshis rau Nkauj Ab ob tug me nyuam los paab tsis tau Nkauj Ab sawv rov lug, Nkauj Ab Nas txhaj li lug tsev lug pav thoob rua Nkauj Ab cov nam laug nam hlub, cov nyaab cov noog, kom nov txhij nov txhua, ib tug khaam rua ib tug, ib tug has rua ib tug. Nub nua txhaj li tshwm tuaj rua Zoo Hlub, es Zoo Hlub txhaj li muab has rua mej paub has tas Nam Taab Cuab lub kua muag yog zoo li caag. Thaum pib txug thaum xaus, Nam Taab Cuab lub kua muag yeej tsis qhuav. Nam Taab Cuab tuag kaj nrug ntawm cov kua muag, sim lawg ntawm nwg lub qhov muag, txuj sav tu nrho ntawm lub kua muag tseem tauv teev yeeg ca. Ua tsaug ntau ntau nawb, uas mej suav quav dlawg tseem nrug kuv noog lug txug taag kawg hab, ua kuv zoo sab tshaab plawg. Mej cov kaum like hab kaum share hab kaum subscribe rua kuv ces kuv zoo zoo sab tsis txawj taag.